Assalamualaikum, apa kabar teman-teman semuanya? Hari ini kita berdua mau unboxing mainan kali ini, tapi ini mainannya homemade ya teman-teman. Aku jelek. Jadi tadi kita udah bagi rata, sekarang tanpa basa-basi aja langsung saja kita cus. Sama siapa dulu nih, kita gunting batu kertas ya. Gunting batu kertas. Oke, aku dulu. Aku mau pilih yang ini. Ini dia, bukan Bob Toy dong. Bob Toy nanti terakhir lah ya. Ini aku buat dari mainan gelas-gelasan teman-teman. Nih, lakbanin ya. Sekarang kita buka. Udah keluar. Kita buka dari lakban ya, biar lebih gampang. Ini ada udah jadinya ya. Tada, kita dapat kaki. Ceritanya ini tuh legging ya tuh. Saya tekuk-tekuk. Oke, sekarang kamu. Aku mau pilih yang mana? Ini. Oke, kamu mau buka yang dari Pop Toy ya? Pop Toy. Aku. Buka Pop Toy kamu. Bisa nggak? Nggak banyak ini. Bukanya bisa nggak? Sini. Aku. Kita benerin dulu. Dapat. Robek. Ini tinggal dibuka, tinggal diambil. Susah ya? Bisa nggak? Bisa. Nah, gitu dong. Nah, dapat. Oke. Dapat. Dapat ini. Ternyata dapat mobil-mobilan ya. Ya teh. Ya. Ini ceritanya kayak tempat apanya ya. Oke. Ini Yara, ini aku tadi. Sekarang Ini mobil-mobilan. Sekarang kita tunggu dong. Nanti sekarang aku ini ya. Aku mau pilih yang ini. Yang warna pink. Ini itu dari yang kemarin kita buka ya. Perli Pots, maaf ya. Ada yang ngeganggu. Ini dia teman-teman. Kita buka dari pintu. Aku dulu ya. Kita ambil ya teman-teman. Hayya. Kamu mau nggak ada kepalanya? Teman-teman, kita dapat ya nih. Jadi Tinggalan lucu kamu, banget tuh, nih rambutnya kayak gini ya tuh. Rambut Keren banget, besar. jadi kayak jaring-jaring gitu nih. Jaring-jaring ya. nih. Jadi kayak ini sebelah ungu, sebelah biru ya. Dulu ya. Oke, sekarang kamu, ayo. Kamu. Yara. Ayo. Kamu Aku pilih yang mana ya? ini. Oke. Dia pilih yang ini. Nanti buka. Nggak kelihatan ya, agak nggak kelihatan. Kamu mau nggak ada kepalanya? Kepala buntung itu mah. Kepala buntung. Oke, teman-teman. Nih. Wah. Ada hantu teman-teman. Ada hantu teman-teman. Yara dapat ini teman-teman. Tuh, keren banget ya. Warna pink, kesukaan Yara dan aku. Nih, oke sekarang aku. Ini Yara ternyata ini ya. Oke, sekarang Aku yang mana nih? Yang pilih. lihat ya. Kamu nggak ada kepala. Udah. Sabar ya, sabar. Biar untuk itu naik motor tuh. Tunggu. Nanti naik motor. Udah. Oke. Sekarang aku mau pilih yang mana ya? Pop Toy atau ini? Aku mau pilih ini ya. Ini masih ada mereknya ya, tuh. Wow. Aku Ini oke. ya. Nih teman-teman, sekarang kita
Buka. Aku dulu ya. Teman-teman, lihat nih. Boleh, Pak? Enggak. Iya, teman-teman. Bagus banget ya, ada mutiaranya. Ada tanduknya juga ya. Nah, sekarang Yara, ayo. Kamu pilih dong. Ini. Aku ini. Mau pengen. Wah, aku dapet bola bekel. Bukan. Tuh. Ini dapat gantungan kunci Kuki. Wow. Tuh ada tulisannya. Ya, tuh tulisannya I love you. Balik. Tuh. Masuk. Ada kukinya. Sekarang aku ya. Aku bakal buka ini. Sekarang aku ya duluan. Aku main pako dulu. Oke, teman-teman. Apakah isinya? Kita dapat Lego. Tuh, bagus banget ya. Tunggu ya. Ada es krim, dapat bonus es krimnya teman-teman. Sekarang Yara, ayo nih Biar buka. Biar punya apa? Bunyi ini nih. dapat terong. Dan Oke, segitu dulu video kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah. aku masuk.